Fretilin preokupa ho servisu Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, tanba labarik barak kontinua fa'an iha dalan ninin. Iha debate ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade kuarta ne'e, deputada bankada opozisaun Fretilin Cristina Yuri Rebelo preokupa ho alokasaun orsamentu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ba programa inkluzaun sosiál ho nia subprograma protesaun labarik iha risku no perigu, tanba daudaun ne'e labarik sira barak mak kontinua fa'an sasán iha dalan ninin. Atu hetan esklaresimentu balun liuliu ba programa inkluzaun sosiál, ha'u haree iha subprograma ida, proteção de crianças em risco e perigo. Iha ne'ebá iha alokasaun orsamentu de 180.760. Ha'u-nia hakarak hetan esklaresimentu ne'e, Señora Ministra. Husi ita-boot, ho osan ne'ebé mak ita-boot utiliza, husi kedan tinan ida-ne'e to'o fali tinan oin ne'e, karik iha ona evidénsia konkreta ruma katak funsionamentu programa protesaun labarik sira-ne'e implementa duni ho efetividade. Tanba sá mak ha'u husu nune'e, Señora Ministra, tanba dala barak to'o agora, i ohin dadeer de'it, wainhira ha'u la'o husi dalan Comoro nian mai iha ne'e, ha'u sei kontinua haree labarik sira fa'an sasán iha dalan, iha ora ne'ebé mak tuir loloos sira tenke ser iha eskola. Ida-ne'e sai preokupasaun boot, tanba ita-nia futuru nasaun ida-ne'e ninian mak sira. Se ita-boot tau ona orsamentu iha ne'ebá, quer dizer, tenke ser implementa, sé loos mak implementa. I se karik organizasaun ruma, se karik iha autoridade ruma mak implementa, karik ministériu halo ona sistema monitorizasaun ruma ou sistema monitorizasaun ne'ebé mak forte, atu identifika katak labarik sira-ne'e la hetan esplorasaun ekonómiku, no sá medida, se karik mak sira hetan, sá medida mak ministériu foti hodi asegura katak sira sei la hetan impaktu ne'ebé boot ba sira, i liuliu ba sira-nia futuru. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hateten, governu kontinua esforsu atu buka solusaun ba problema labarik sira ne'ebé fa'an iha dalan ninin no iha espasu públiku sira, maibé tenke iha kooperasaun mós ho família, liuliu inan-aman sira. Kona-ba risku labarik sira oin ita mai iha hela dalan buat sira-ne'e. Ami esforsu duni, Na'i Deputada. Iha parte hotu-hotu, la'ós ami mesak. Ami mós servisu hamutuk ho indika. Atu hatete de'it ema fukun ida-ne'e, servisu ne'e tenke hamutuk la'ós governu mesak, maibé ho mós família. Dala barak ami ko'alia ne'e, kolega balun pasti la gosta, ou família sira rona sira la gosta. Balun às vezes ami lori, ami husu. No, tanba saida mosu sei fa'an, ó lae apá amá mak haruka, apá amá, amá halo saida, amá bingo hela sá. Halo bingo, halo bingo, joga bingo, ha'u mós la hatene saida mak joga bingo. Maibé ita, ha'u komprende, no ha'u respeita Na'i deputadu sira komu povu, reprezenta povu nia lian, ami respeita, maibé ami mós hakarak tenta atu ko'alia. Ita kuandu liga ba riskus em perigu, iha kestaun ne'ebé maka ami labele hatete ema na'in hira ka, atu la'o halo nusá ka, lae. Se hakarak dadus, hakarak esklaresimentu liután, ministériu nia odamatan nakloke 24 horas, bele husu ou ami bele halo resposta ou eskrita para ita-boot sira bele hatene katak ema ne'e iha ne'ebé, ba iha ne'ebé. Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hamutuk millaun 24 resin, iha espesialidade ho votu a favór 42, kontra zero no abstensaun 23. Husi orsamentu ne'e aloka ba saláriu no vensimentu millaun 4 resin, bens no servisu millaun 8 resin, transferénsia públika millaun 11 resin, no kapitál dezenvolvimentu rihun 627 resin. Tuir livru Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, orsamentu ne'e sei aloka ba programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál ho montante millaun 9 resin, no programa inkluzaun sosiál hamutuk millaun 14 resin, no subprograma hamutuk 15. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.